nous egbe kanya zan egbe nous bina lero da breji nous akatua gantuho bande busa sindo ala tena wona maudo ya da egbe le na yonu mekana chite mnado gbo yen kan te kana chite lo mnado ndo ganto fide bu da do gantie holo kwa ba ra santa de game mi melo ba no khoda ba ma no se de gbe meton mina hando Matthieu 21 verset 1 et mnado Jésus ko la wan vuton le po se pa Jerusalem bokodo mali mendo beti faje to ho do olive so kondon Jésus se wan vuton wedo nubo na visunu na viyonu bazan kundo dion elitown lo ba lo verset we me mado nu edo wezis ayokolo yun po wezis ada khode po ado fide bundo ami de khleto ko sekpa ba ko kolon yande bu so sindo ala tena do Jesus sin comme ami yesi semi meni na we kolon nu ani bizonli dagbe to le kon o yesi semi me ni le de ali khlewe lobonu dagbe to de mako zian le yeni zin lobo yonu ani jadudu jiro mekwenu do Jesus sin comme walo debu kabi gbeto debu de no don dagbe to rogu do mi klibo ye zanzan diro Jesus sin comme akruno gan holo bana golon vitwele se ala gon metodo yero Jesus sin comme akruno mi doku tonwe lo ba se khoto do mi ba ko ya kasedo anole no gudo ke kabano wa titano vitwele sin bezame do Jesus sin comme fide bu de a rezina dion yi dona mauton deno name dokwe le bomana ndo ouvert moiro Jesus Christ sin comme ami no di no kami ton ho do ami le boma hame ayin wana lele mo ba di ndo ko nwe ton sulobo di diona wanu yele abone wede nu page lobo doda isi de eloleo anano se gwegwe bo video so se kwedo filokpo lobna solo de khona kakabo akulon zangla me lo na fo weziza to ko kikon disons li kon fenwe lo me de Jesus sin comme ami ndada do betweji da akulon zangla me elo kuna fo kundi de to mevo de Jesus sin comme azantwedi wadi wontwedi surie yi fifa mauton de Jesus sin comme ami do gbe si sama do tel longtemps e ko hon le binoué bande bu ça c'est grand lina lundi e beton ni fifa noué boyan wa jijanwe nu an de kunu ami